po zvijezdam svudači zvijezdojku očakuja, tebe klanjati svjat suncu pravi, i tebe jedjeti svi, što živostoga, Gospodi, slava tebi. Hvala crkvenom horu. A sada pozivam Timoteja Subotića da nam izrecituje zdravicu narodu srpskom. Izvoli, Timotej. Zdravica narodu srpskog, narode nemagistravica ova, buduga sa glavoslova, šta god ne radio, dece što se radio. Kada pevo kada smijevao i kada mukama odolezu, kada patio, kada pamtio, pa vratio, deca mi se rađala. Nije vola tvojima voluga, od čeri cilima, nije sila tvojima kušnjaka. Školju, kad ljubav rodnjača me neobiti plača, osim deči, sinu da se klapu pogađaju, a tebi da se rađaju. I da igra radio i voće sadio, i kada se ljubio i Bogu radio, deca da se rađaju. A daće Bogu trojnicu, i da uzmi glas, pa da budi za polje i za gas. Sveti slavlje, tvoja školu pravio, da bi se čudom čudu radio, deca ti se rađaju. Narode srpski, amen, daće ljudi. A sada bih da pozovem Tamaru Blažić, Ninu Dodik, Marinu Kecman, Laru Lukić, Alekseja Antića, Mateja Dmitrovića i Dušana Dodika da nam pročitaju jedan mali dramski tekst. Stvaranje svijeta, veliki, razvojite svetlo za dan. Svetlo zna za dan, a tajno zna noć, sno. Od svih noći koje su se zazivale, jedna za drugom čovječanstva je za sva vremena obeležila jedna pucana noć. Noć čistovog rozdesta, noć u kojoj je vodi, nebeski praznik prekriven, noćni sjaj zvijezdica, ali se među njima samo jedna i paljala. Poslovni sjaji novčanstvena ljepoti, zvijezda Hristovog roždestva, baš te čarobne noći, malo nešto vikveli, jedan obični pečni, daleko od očiju svijeta Bogorodica je rodila Sina Božjeg, Isusa Hrista Spasitelja. Tri mudraca sa istoka prateće sjaja zvijezde na nebu su urugom pitali kali plemi, na putu su sreli pastire, koji su bili ushićeni na angelske pesme na nebu. Od ushića radost angeli su plovili na nebu, njihova pesma je zemlju odzvanjala, svima su srca sreće zaigrala. Angeli suslikali sine i otkrcali pastirama, koji pomogoše dobrim mudracima da odu do pećine i poklonu se spasitelju sveta. Ova noć je sveta, to je noć spasenja. Javila je celom svetu tajnu ovog rođenja. Sine ljudi, Bog se dada slovi, zatražimo pećinici i nas ljubav da je vodu. Jasna nalazi se neko divno dete i u njemu spoznaćemo našeg spasa Bogu dete. Boga matera, ljubav gledala dete, čije lice je svijetlilo štani. To je bio car svega, vladar moćni koji je po putu jagnjeta tiho spavao u slanu.
sije nam uvek kao zlato. Vredno smotre očekivani i evo u mladosti ti se klanjam. Sve dobro prijete, caro nam stavljeni, ti moj skromni dan mirisni pamet. Ako sve rekove praviš naše duše, nismo da obazih ka celu planetu. Iđi, pomoćoviće, spirita neka čisti tvoje tijelo i puteve koji koračao. Slava na visini Bogu, a među ljudima dobra volja. Eto meni sreće i odme. Vidjet ćete, deco, da koliko god kroz knjiga, kroz život pročitate, uvijek ćete da se vraćate baš ovoj knjizi. Jer ne postoji ni jedna istina toliko istinita kao ova knjiga, koju ste sada upravo čuli. Ja sam je svake godine pričala svojoj deci da im ni jedan detalj ne promaši. Jeste Pako, u pravu si, meni je ovo omiljena priča. Moja isto. Baš se radujem, draga deca. Tako ćete i kad porastete jednog dana učiti i vas. Nego, jeste li vi meni ogladne? Sve je spremno. Hajde da večeramo. Ja se posle ove prelepe priče osjećam sitno, ali ne mogu da odvolim posnoj večeri. Pa nije ovo obična večera, nego bar. Da, sutra ćemo se i pripremiti. Dobro, neću onda da guđam. Taman ko svi ne posedamo. Badnja večera ima pravi smisao. Baš kada okuplja celu porodicu. Sad će doći vaši roditelji. Baš je Bog lijepo nagradio ovog Božića. Hajdemo, deco, u kuhinju da vidimo je li sve svečano kako treba. Bravo, djeco, bravo, bako. Sad ću pozvala Sofiju Aktić, Emiliju Dmitrović, Tadeja Dodika i Dariju Miletić da izrecituju pjesmicu Šta anđeo deci šapuće. Skoro će deco i Božić doći, najviši danak zemaljskih dana. Najlepša srećnost vjernima svima, najveći praznik i u Hristu. Nije rano spreman za večer, kako da tome na sutra svijete, ne vidite truni, sreću vašu, samo ga tako dočeka sveta. Vršite dužnost, svak svoje znate, praštajte pravce, djeve i reči, ljubite snagu, kojih ćete kada amane uvesti sreći. U sveta prava, svira strata vojnika ljubav, Hrista je mila čistota spoja, a mi samo ona izgleda. Sad bih opet pozvala Timoteja Subotića da izrecituje pjesmicu Badnje veče. Badnje veče, Martijana Božić, zablistava jelka, ova će se radost pamti celog veka. Od miline svete dete suzeo, a još i ne zna da će detem doći. Zaraštane duše kako da zvoji, a smo li na zemlji i na nebu gore.
Hvala Timotej. A za sami kraj ostavili smo najbolje. Crkveni hor i pjesma Božić, Božić, blagdan. Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođen dan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Djeva Hrista rodila, Helena povila, u pećini Hristos spí, sveta djeva nad njim bdi. U pećini Hristos spí, sveta djeva nad njim bdi. Slava lepo miriše, Bogo majka uzdiše, u tom ceza zasija, pećina se zagrija. U tom ceza zasija, pećina se zagrija. Anđelice spustiše, pastirima javiše, vesel sinočas, rodi nam se Hristos spas. Vesel sinočas, rodi nam se Hristos spas. Kad smo čuli pastiri, srce im se umiri, a ti duše si u glas, nek se slavi Hristos spas. A ti duše si u glas, nek se slavi Hristos spas. Nek mi svuda caruje, nek se srce raduje, nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Ale i mi zrčići, posredni zvončići, Bogu majku hvalimo, Hrista Boga slavimo. Bogu majku hvalimo, Hrista Boga slavimo. Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođen dan. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Dozvolite da vas od pozdravim riječima svetog vladike Nikolaja Mirovića. Ide Božić, idu dani sveti, da se bogat siromaha sete, da obiđe zdrav bolesnoga, da veseo teši žalosnoga, da se sretnik s nesretnikom druži, obraćenom da se ruka pruži, zavađeni svi da se pomire i da ljubav Božju svetom šire, da dostojno dočekamo Hrista i njegovi da budemo doista. Mir Boži i Hristo se rodi. Vaistino se rodi.